Aya mato balinangan sadiang bana nanden rasokan. Lari hati, larui kini perhatian tak bayang mande nanden tinggalkan. Seso bagalui jo para sayang sakit kama kabatenggan mandaikan duang jauh dari pandangan sansai dagang di rantau urang. Sulit banatam pebatenggang sasari kini denai babagi gaman mangko jawab badan tabuang dek di kampung bansai urang lengakan mandaikan duang tolong doakan salamai jo dagang di parantauan basabah mande nan menantikan anak mande laika pulang. Larui kini perhatian tak bayang mande nanden tinggalkan. Seso bagalui jo para sayang sakit kama kabatenggan mandaikan duang jauh dari pandangan sansai dagang di rantau urang. Sulit banatam pebatenggang sasari kini denai babagi gaman mangko jawab badan tabuang dek di kampung bansai urang lengakan mandaikan duang tolong doakan salamai jo dagang di parantauan basabah mande nan menantikan anak mande